Fideo dosbarth tichwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Y cyfernod cydberthyniad. Mae enghraifft yn ni fan hyn, welon ni nôl yn uned 2. Mae Susan angen penderfynu a oes yn y berthynas rhwng gwerthoedd uchaf ac isaf prisiau cyfranddaliadau, share prices, cwmnïau electroneg yn ystod cyfnod o 12 mis. Penderfynodd defnyddio data oddi wrth 10 cwmni, ac fe gasgladd y data canlynol. Dyma ni. A dyma olwg I chi o'r graff gwasgariad sy'n cael ei greu pan I ni defnyddio GeoGebra, y rhaglen GeoGebra. A chi'n gallu gweld mae'r dotiau y pwyntiau data yn casglu weddol agos I linell sy'n graddiant uchel. Positif. Gan ddefnyddio yr offer dadansoddi data dau newidyn ar GeoGebra, dau newidyn mae uchaf ac isaf, dyn ni fan hyn, cymharu ddau ochr, gallai'r gael graff gwasgariad a chrynodeb ystadegau ar gyfer y data. Felly mae R yma yn dangos I ni, hwn yw'r cyfernod cydberthyniad, hefyd maen nhw'n galw fe yn cyfernod cydberthyniad moment lloswm, neu cyfernod cydberthyniad Pearson ar gyfer y data. Mae'n dangos pa mor agos maen nhw'n perthyn iddi gilydd. Os yw'r data o sampl poblogaeth, wedyn rô, ni'n defnyddio rô yma, ar gyfer cyfernod cydberthyniad. Felly R ar gyfer data boblogaeth, unia diddordeb yn, ond os ta sampl sy'n gyda ni, ni'n mynd am y rô. Mae fe bach mwy agos i'r cydberthyniad byddwn ni angen. Os yw sampl yn cynnwys N par o fesurau X1Y1, bydd y cyfernod cydberthyniad moment lloswm ar gyfer y sampl yn cael ei roi gan y fformula yma. Neu hwn, ond does dim angen I ni gofio hwn, sy'n angen I ni I weithio fe mas yn y modd yma, ac o'n i'n gallu defnyddio'r cyfrifiannell. Priodweddau R. Felly, does dim uned gyda fe, mae'n dangos perthynas rhwng yr X a'r Y. Mae gwerth R rhwng minus 1 a plus 1. Os dwi'n hafal I 1, os ac yn unig os yw'r holl bwyntiau ar llinell syth sydd â graddian positif. Os yw'r yn hafal I minus 1, os ac yn unig os yw'r holl bwyntiau ar llinell syth sydd â graddian negatif. Os yw'r yn agos I plus 1 neu minus 1, bydd yna llinell ffit orau sy'n eitha agos i'r data. Felly mae agos I plus 1 yn golygu bod graddian positif gyda data, maen nhw'n weddol agos I linell ffit. Graddiant positif a minus 1 gyda graddiant negatif. Ni'n agos I linell byddai yn dangos data negatif. Os yw yr yn agos I 0, ni fydd yna linell sy'n ffito data o gwbl. Maen nhw ar wasgar. Felly, dyma ni enghraifft nawr a gallwn gyfrifo yn weddor hawr ar gyfrifiannell. Felly, I chi gael gweld na sut mae hwn yn gweithio. Felly, dyna'r graff gwasgariad oedd gyda ni. Ar gyfrifiannell, dyma'r camau ni'n mynd I gymeryd. Ni'n mynd I osod y data un mewn i'r cyfrifiannell I weld os y ni'n cael y gwerthoedd yma allan. Felly, menyw. Wedyn 6, wedyn 2 I gael yr data 2 yn y wedyn. Gosod y data I fewn i'r cyfrifiannell, felly mynd trwy rhai un ochr, felly 355, 63, 202, a gwasgu'r bwton hafel I bob tro I ni'n wneud hwn. Felly, mynd lawr un colom neu res o ddata I gael un ochr.
bod yn ofalus bod nhw'n gosod y data mewn yn gywir. A 2 oedd 7 yma. Wedyn mae angen mynd gros i'r colwm arall. A nôl lan i'r dechrau. A gosod mewn y data sy'n cyfateb i rifau yna. So cyfateb i 355 oedd 200. Cyfateb i'r 63 oedd 31. Ac yn y blaen, gosod yr rai nesaf mewn. Y rai isel sydd yn ni yma. Ar un ola, 169. A wedyn, mynd i option. A 4, achos ni angen regression, y cydberthyniad. A dyma, yn o'n roi'r hafaliad i ni. Y yn hafi A plus BX, A yw'r lle mae'n croeso'r uchel yn y. B yw'r graddiant. Felly mae'r gwerthoedd A yn minus 4.6, 7, 4, 3 ac yn y blaen, mae B yn 0.5, 8 ac yn y blaen. A mae R yn dod yn 0.981. Felly mae'r data gyda ni yn agos iawn i'r linell yna. Dyna gwerth R a dyna gwerth yn hyfaliad linell ni. Byddai'n ffito'r data. A mae R yn dangos bod yn data ni yn weddol agos i'r linell. Ond mae'n bwysig bod i'n ofalus pan yn gwneud casgliadau o'r gwerthoedd ar gyfer y cyfernod cydberthyniad, moment lloswm, a'r cofio mae'r unig beth mae'n dweud yw rhoi awgrym o pa mor agos mae'r data i linell syth. Y casgliad gallwn gymryd yw, os yw ar yn hafri 1, mae'r pwyntiau'r data i gyd ar linell gyda graddian positif. Os yw R yn agos 1, mae R wedi casglu'n agos iawn at linell gyda graddian positif. Os yw R yn agos i 0, nid yw'r pwyntiau'r data yn casglu o gwmpas unrhyw linell. Os yw R yn agos i minus 1, mae pwyntiau wedi casglu'n agos iawn at linell gyda graddian negatif. A wedyn os yw yr yn hafal i minus 1, mae pwyntiau'r data gyd ar linell gyda graddiant negatif. Ond, pan mae'r cyfernod cydberthyniad wedi gyfrifo, rhaid bod yn ofalus i bido dod at gynlyniad sy'n yna yn canmarwen. Os yw'r cyfernod cydberthyniad yn agos at 1 neu minus 1, mae dim ond yn awgrymu bod yna berthynas llunol rhwng y ddau newidyn. Rhaid bod yn ofalus i bydd o awgrymu bod gwerth R sy'n agos at 1 neu minus 1 yn golygu achosiaeth, bod un yn achos o'r llall wedi digwydd. Mae'r ffaith bod gan bwysau a taldra babi cyfernod cydberthyniad uchel ddim yn golygu bod babi sy'n drwm achos i fod yn dal. Dyw e ddim yn golygu achos. Byddai cyfernod cydberthynio positif uchel ar gyfer data sy'n dangos gwariant cyfartalog teulu ar wyliau bob blwyddyn dros 10 mlynedd diwetha yn erbyn nifer y ceir trydan sy'n ar ffyrdd y deyrnas unedig dros y 10 mlynedd diwetha. Lle byddai hwnna yn positif uchel, ond byddai'n chwerthynllid i feddwl bod gwariant uchel ar wyliau yn achosi fwy o geir trydan ar y ffyrdd. Am beth am swm mae teuluoedd yn gwario ar fwyd bob blwyddyn yn dangos cydberthyniad positif uchel gyda'r swm maent yn gwario ar egni bob blwyddyn. Byddai'n anghywir i weid bod gwario llawer ar fwyd yn achosi bobl i wario fwy ar egni. Mae'n esbonio cydberthyniad yn well wrth gyfeirio at cyflwr economi cyffredinol, chwyddiant, inflation. Felly mae gwerth pethau yn fwy.
Defnyddiwch eich cyfrifiannau chi nawr I gyfeirio cydberthyniad ar gyfer y data sy'n y tabl ar diagram gwasgariad. Felly daliwch y fideo I ddarganfod ar o'r data yma ar eich cyfrifiannau. Mae naw darn o data, neu par o data. Defnyddiwch eich cyfrifiannau, daliwch y fideo ac mae'r atebion yn dod nawr. Mae'r yn mewn ffaith 0, ond ych chi'n gallu gweld bod yna gromlin yma yn y data. Felly, os yw'r cyfernod cydberthyniad yn agos at 0, fe dylwn ddod i'r casgliad bod, bod nhw ddim yn casglu o gwmpas graddiant, o gwmpas llinell sydd gyda graddiant positif neu negatif, ond gallai fod yna ffwythiant anllinol sy'n disgrifio'r data yn well. Mae gyda ni cromlin quadratic yma, quadratic positif, ond dim ond y rhai sydd ar llinell I ni a diddordeb ynddo ar hyn o bryd. Mae un arall yma, edrychwch ar y data yma nawr, mae'r data, mae clwstwr ddata dyn ni yma, am y clwstwr yma. Defnyddiwch i'ch cyfrifiannell I ddarganfod r. Daliwch y fideo, mae'r atebion yn dilyn. Nawr, a mae r yn agos iawn iawn at un, felly dylai fod yna gydberthyniad rhwng y ddau set o data, yr x a'r y yma, ond mae cyfuno dau boblogaeth yn an hebyg i'w gilydd, felly mae clwstwr fan hyn o un boblogaeth, a mae clwstwr yma o boblogaeth gwahanol sy'n anhebyg i'w gilydd yn gallu creu cyfernodau cydberthyniad uchel iawn sy'n mewn gyfrionedd yn meddwl dim byd, a mae'r ddau yma yn wahanol i'w gilydd. Felly, blas I chi o y cyfernod cydberthyniad mewn graff gwasgariad, mewn set o ddata, dau newidyn, a beth I edrych mas amdano.